Iya. Soalnya 3 ketuk tambah 0. Ya kan? 3 ketuk tambah 0. Bisa kalau nggak apa password bisa apa tertinggal. Kecepatan. Jadi kecepatan lah ya. Dia udah pas itu. Ya mana? Re sol. Ya. Jala galung bukan situ. Jala galung basanai hatana ya Langsung ya? Tuhan. Nah, dia soalnya 3 ketuk tambah 0. 0 Ya. jadi 4 baru masuk. Ya. Nah, itu agak 0. Hatana ya. Bukannya tu-nya langsung diketuk ya? Tu ya. Bukan, langsung dia di situ. Tunangan. Iya itu. Ini tapi naik kecepatan di sini belum habis dia udah langsung.
Shalom. Adorang so tamulai parmingguata jumuluma tapasahat dirita tutuhata martangyang mahita di bagasan rohat tabib. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita sian bukuede nomor 15 ayat sada sahak rodi ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi perbadia, na tumo palangi doho tanoon, amin. Nama mulus do anggo portibion, rap doho na pinangido ni rohana, alai namian ro di saliling ni lelengna do, na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, amanami pardinggan basa na sumurung, namarpungu dohami dison, mangido tuho sian nasa rohanami, sai tabai maha porsion nami, jala pargogoi mahami, asa tarulahon hami parange nadinggan, songon napinangido di rohami sian hami, sai ramoti hami rodi hasusudani bohal nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Maride maitas dan buku ide nomor 186.
pati ni debata imana tersurat di Galatia 2 ayat 10. Alai oddo huboto hami sian haporsiaon di Yesus Kristus sabindo dapotan hapitoron jolma dada sian ulon pati dibaheni nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporsiaon di Kristusi dada sian ulaon patik aidang dapotan hapitoran nasa namar daging anggo sian ulaon patik rap mahita mangido gogo tutu hatta ale Tuhan debata pergugui mahami mangulahon nohombar tu patikmi amin. Mari dimaita sian buku ED nomor 172 ayat sada sa rodi ayat 2. Topoti madosata nagodangi dijolo ni Tuhatta ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala menganggukod dosa nami masai jojot warsaki hami ho mar hite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naroai daku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tu hamatian saliling nililing nai alai nama purus do mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maruham dihami halak nadangolon amin. Tabigema hata baga-baga tarigo tuhasesani dosata songono dohatani Tuhan Jehovah nunga diarsai hoa umarhite sian akka dosam jalan nunga dilojai hoa umarhite sian akka hajatommu au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku
jaladang behu paingot-ingot aka dosam, hasangapun ma di debatana digijang. Amin. Amin. Mari dimaita sian buku di nomor 184 ayat 1 saharo di ayat 2. Tabegema hatani debata turpu nyari mingguon iman atar surat sian Rom sada ayat 10 saharo di ayat 10 pitu tajahama margati soren. Hagogo ni barita nauli. Aidang nahu hailahon barita nauli i. Ai hagogo ni debatadoi paluahon nasa na porsea. Halak jahudi jumolo dungi doho dohalak gorik. Ai di papatar do disi hati goran ni debata, nasian haporseaon tu haporseaon, obar tu natar surat, namangulu do partigori, hinorhoni haporseaonna. Songoni masahat na hatani tuhata, martua do akan atumangihon hatani debata, jala na umpeopsa. Amin. Mari dimaita sian buku di nomor 678 ayat 2 saharo di ayat 3. Tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di bata Jehovah, ido ama pargugu nasu hatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea,
di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehovah nasasadai, imanan itu buoni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang so abubuhan, idot wata, natumahon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natua tuban watur bitanom, namula mangulu di hari patulukon, namanai tu surgo, lau dulu siamuli di bata Jehovah, amanai pargogo naso hatusani, di sima ibana mangulak sogot tananon, manguhumi halak namamulu dohot namate, au porsea, ditoni porbadia, jala adong sadang hulia nabadia, kuria hatupan ni halas Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dia muluan nasora sudah. Amin. Tabigima kur pujian remaja.
tabegema tikting na jinahon amang situa simbolon. Horas ma dihida saluhuna titing ni Huriata 10 Oktober 2024 na perjolo goarni mingguta sadarion ima minggu 20 dung trinitatis topik jamita halak partigori mangolu do binahen ni hapor seonna. 2. Danak nasorang di hari Jumat nasalpu 20 September 2024 nunga di basa-basahon tuhatta danak boru di keluarga amang Sandro Julionat naibaho inang Junita Hartati Boru Sibarani, registrasi KK 0310 Sian Sektor Yerusalem. Hipasdo dadanaki suang songoni nang nataurasna ditupak asidohot holong ni tuhattai. Ruas nataba mamuka minggu sadarion 10 Oktober 2024 tajakon magaberuas ni Huriata ima keluarga amang insinyur Ucok Sigalingging inang Minarma Boru Hutasoit alamat nasida di balik papan regensi klaster Kastarika ZF sada nomor 50 registrasi KK 0403 masuk tu sektor Bethlehem turuas nai baru pinangidohon ma asa jongjong di ingananna. Mulai tema saiga beruas nama ngolu mana sida di Huriata. Paupaton jemaat pindah A mamuka minggu sadarion 10 Oktober 2024 keluarga amang Liston B Siaturi inang Sastripo Sri Damayanti Boru Sihobing rap dohot sada yanakon nasida ruas Sian Sektor Galilea registrasi KK 0226 dangga beruas ni Huriat HGBP balik papan baru B ala pidda Huria nasida tu GKPI Kuta Tengah Kecamatan Siempa Nempu Hulu Kabupaten Dairi Sumatera Utara. B. Mamuka minggu sadarion 10 Oktober 2024 Saudari Santi Ridawati Harianja ruas Sian Sektor Galilea registrasi KK 0220 dan gabe ruas ni Huria HKBP balik Bapan Baru B ala pidda Huria nasida tu HKBP Pardomuan Resort Pangaribuat Tonga Distrik 2 Silidung sai gabe ruas nama ngulu manasida di Huria nani dapot tonna. 5. Padidion nabadia manang khusus di bagasan parmingguan Arian Sadarion 10 Oktober 2024 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia manang khusus tu sahalak yanakonni Huriata ima Doveva Roselin Situmorang atong tatangyakon ma yanakonni Huriata asa magodang di bagasan hahipason dohot haporseaon. Paunopon permohonan pencarian dana Universitas Mula Warman
dung sipul parmingguon manugot dohot Arian Sadarion di patupa Badan Pekerja Musyawarah Besar LKPMK Fakultas Ekonomi Bisnis Universitas Melawarman 2024 do bazar. Papituhon Panitia Tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024 Parhalado dohot panitia Madok Mauliate tusude ruas dohot simpatisan naung mendukung jala berpartisipasi dalam rangkaian kegiatan Tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. Hasil sementara acara pesta puncak Tahun Oikumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024 Minggu 6 Oktober 2024 terlampir. Walu ibadah Komisi Perempuan PGI Balikpapan di hari Senin Marsogut 14 Oktober 2024 di Patupado ibadah Komisi Perempuan PGI Balikpapan maringanan di Gereja HKBP Epipanias Jalan Sangga Buana nomor 10 kilometer 4,5 masuk pukul 15.30 wita pinangidohon ma tupunguan ina marpelous asa madohotisa. Sia pertanyaan sektor A. Di hari Selasa 15 Oktober 2024 di sektor Sion maringanan di bagas ni keluarga Amang Ardines Pakpahan Inang Rumiris Boru Purba alamat Jalan Nuri Tolu nomor 40 RT 10 B. Di hari Rabu 16 Oktober 2024 di sektor Galilea maringanan di bagas ni keluarga Amang Frankie Rickson Manurung Inang Ernita Boru Aruan alamat Jalan Manuntung Balikpapan Selatan pinangidohon matu suderuas sian sektor Sion dohot sektor Galilea asa mandohoti pertanyaan 10. Panitia Natal tahun 2024 Panitia Natal di tahun 2024 ima sian sektor Yerusalem pinangidohon ma turuas sian sektor Yerusalem asa membentuk panitia Natal HKBP Balikpapan Baru tahun 2024. Pelantikan panitia Natal patu paun ni huriatama di hari Minggu naro 20 Oktober 2024 di Parmingguan Arian. Jala patepota papung amplop khusus disi tu panitia Natal 2024 di Parmingguan Manogot dohot Arian. Panitia asa berkoordinasi ma dohot uluan ni huria laho paradehon akan harikot tu Natal tahun 2024 on. 10 sada Bibel dohot buku ende. Turuas ni huriata nanaing manuhor Bibel dohot buku ende HKBP boima menghubungi admin ni huriata argana Rp250.000 per buku. 12 ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di bagasan samingguon 10 Oktober 2024 hatani depata mandok unang holsohon hamu agiaha alai sadok pabotohon hamu matu debata pangidio muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate sian Filipi 4 ayat 6. Pasapul toluhon
rapat tim SOP, Parguru Malua, Warta Keuangan Huria, Warta Keuangan Panitia Pembangunan, Warta Keuangan Tim Diakonia, Warta Keuangan Panitia Tahun Oikumene Inklusif, Iuran Diakonia, Poti Parasian, Kerapian Persembahan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, Boy Mata Jaha di grup WA HKP Balipan Baru, Dohot Sektor, Manang link database HKBP Balikpapan Baru, Songonima titing ni Huriata di Bagasan Mingguan di pasu-pasu Tuhan Mahita Saluhutna Moliate. Tabigima kor pujian punguan ama.
Marede mahita sian buku ede nomor 344 ayat sada sa rodi ayat 2. Yang mahita dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti roha do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluna. Barita nauli dihita di minggu ta sedarion imana nene sian buku panurirang Habakuk biddu 2 ayat sada sa rodi ayat 4. Ta buka ma buku Bibel ta manginang asa tacaha matur pukon marsika soring. Habakuk biduna paduahon ayat sada sa rodi ayat 4. Ya do masong leder ala live streaming. Songono matar surat di sini. Di atas panatapaku do au jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap-natap au marnida manang aha si dohonon na tu au jala manang aha alusan taringo tu alu-aluku. Jadi nina jamu wa manusia au suraton ma pangkaboni jala uhirhon tu aka batu panuratan asa takas terjaha nang pamulus. Ai taringo tu tiki sogot dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus tuk surape lumeba sai paimai mamai ai sanarodo sugut dak tagamon tartading. Ida mana tialo ibana dang tigor rohana di bagasan alai anggo halak partigori mangoludo binahen di parsihotna marha porseaon. Ya imasatna Urian itu hata jarang doa dong halak na marguar si Habakuk ade. Jala memang songona mauldo mandok guar Habakuk. Dongi jarang do memang turpuk jamita ibuan sian buku panurirang Habakukon. Sasitongna menarik do kisah Habakuk holan opak pasal cukup do lebih kurang 5 menit majai. Habakuk lapatanna makaol memeluk bagaikan seorang yang memeluk Tuhan songon halak na marsigatung tu debata dihaol do Tuhani jala hobar tu guarnai do saya margatung do si Habakuk tu debata saya di haulibano do debata di bagasan pakobasyon nai. Saya nang dipeluk do terus. Unang itadikon debata ibana. Alana
molo taja tutu latar belakang si Habakuk on mangulu jalan makubasi do mana di situasi na maol, situasi yang sulit. Di sada sisi ikon adupan do serangan sian bangsa Babel. Di sisi nasing ikon makubasi do mana di zaman pemerintahan Raja Joyakim. On salah satu raja na terkenal jahat don, sian bangsa Juda. Dungi masa do kemerosotan moral di tonga-tonga di bangsoi. Boy dohonon bahwa kehidupan mereka semakin bobrok. Nah pasti di Ida jala diadopi si Habakuk do sude namasai. Dia melihat semua yang terjadi. Masa do padoboan terjadi penindasan, hageduhon, kejahatan, pangarupaon, kelaliman, persalisian do perbedaan, perbentahan dan pertikaian. Ini terjadi semua di depan mata oleh Habakuk. Dangadong nasi tongbe di papeol do jala dirohai halak parjahat do partigor. Yang terjadi bahkan seperti hukum rimba. Siapa yang kuat dan berkuasa, itulah yang menjadi pemenang. Ido namasa molotaida di son. Pajologogo papudi Yang kuat, dia yang berkuasa. Situasi do kondisinya sonima na di pasahat si Habakuk tu debata. Mangalualui mana tu debata. Dia menyerukan situasi itu kepada Tuhan. Alai molotaida do di bidusada, Tuhan itu seakan-akan tidak mendengar alu-alun ni si Habakuk. Hera soitangi hodok. Padahal kondisi sudah bobrok. Tapi Tuhan seakan-akan tidak mendengar. Sahera di pasobu debatado bangsoi manaon naciti. Sahera nasoi tangio debatado alu-alun ni si Habakuki. Di kondisi na mauli. Alanima molotaida diturpukon menarik nakin. Dalam kondisi yang demikian, molotaida nakin di ayat sadai di dok di atas panatapaku dua ujongjong. Jala tidang au tu partano batuan. Jala manatap-natap au mardida manang sidohonon natuau. Jala manang alusanna taringo tu alu-aluku. Menarik. Habakuk dia berdiri di hadapan menara. Jongjong doau tu partano batuan. Dia berdiri tegap di hadapan menara menunggu jawaban dari Tuhan. Ipai mai mana do? Ikon alusan debatado. Alu-alunai. Di pai mai mana alus yang debata? Jongjong imana mana tap natap nakin pai maun alus ni debata. Jala boy dohonon Habakuk dia berdiri bagaikan seorang penjaga menara. Kapan jawaban Tuhan akan diberikan kepada saya? Ido molotaida di son. Dang ditadikon si Habakuk inganani. Dia tidak meninggalkan situasi sulit. Dia hadapi, bahkan dia tunggu Tuhan menjawab. Apa yang menjadi alu-aluna? Saleleng so dia lusi debata. Alu-alunai jongjong di mana tu partano batuani. Dia tetap berdiri di hadapan menara dengan posisi yang tegak. Ternyata di ayat 2 Roma alus ni Jehovah tu si Habakuk. Ada jawaban Tuhan. Nina Jehovah ma mangalusiau surat toma pangukaponi. Jala uhiron tua ke batu panuratan asatakas tarjahanang pamulus. Penantian yang panjang ternyata berbuah jawaban. Adong do alus di debata. Dia tidak sia-sia berdiri di hadapan menara dengan tegak menunggu jawaban dari Tuhan. Ternyata Tuhan menjawab, tuliskanlah penglihatan itu,
ukirkanlah pada loh-loh supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Alamat ceriko do pangukaponi jala ikon jauhnya ke pamulus do orang yang lewat baik kod dibae do diinganan si boluson. Dia harus ditempatkan di tempat yang mudah untuk dibaca. Dungi di ayat tolu di patorang lakin, badang pitor di pamasa pangukaponi. Tidak langsung. Daung. Alai ko paimao do di bagasan labas di rohang. Do aporsiaun. Karena Tuhan sudah tentukan kapan pangukaponi ikon patupaonna. Dia sudah tentukan waktunya. Alani ikon di bagasan habenge to do bangsoi paimaon. Mereka harus sabar menunggu. Dongi di ayat 4 nakin di leon Jehovah do jaminan tu si Habakuk tuak kapartigor orang yang beriman narade manangihon hatan di bata di leon do pasu-pasuna. Sebaliknya tuak kapar jahat tuak kana so manangiok kata di bata ikokona uhum do. Dia akan dihukum. Molo didok parjahat ima akan nateal nakinina. Orang yang membusungkan dadanya, orang yang sombong, orang yang merasa hebat, ima parjahat didok dison. Yang selalu merasa benar dia dalam hidupnya. Itulah orang yang jahat di sini. Tapi tidak ada perbuatannya. Molo didok partigor na marsihot haporsionna. Orang yang setia kepada Tuhan, orang yang percaya kepada Tuhan dan nyata perilakunya dalam kehidupan imannya. Bukan hanya sekedar berkata-kata, tapi ada tindakan yang dilakukannya dalam kehidupannya. Alani marhiti sentur jami tahun, dia maneng dohonona di konteks masa kini noengon. Adang manang piga hal na boy huberek kami neng dohonon ni turpukon na parjolo paimahon di bagasan haporsiaon menunggu di dalam iman. Odo pesan na parjolo. Memang adong do padohan na mandok bahwa menunggu adalah pekerjaan yang membosankan di nade. Apalagi kalau belum pasti. Boydo menunggu menimbulkan kondisi yang resah dan gelisah. Harupai mau na pasti, olo do halak resah dan gelisah deh. Dia mai. Nga pasti nian paimon antrian, sudah pasti. Nga di tangan nabe nomor antrian nomor 55 rupani. HP nomor 5 do pena di jauh. Nga pasti ikut di jauh di mana? Nomor 55. Alai resah dan gelisah di mana? 50 nomor naik. Paimauku. Itu sudah pasti. Pasti dia dipanggil sesuai dengan nomor antriannya. Tapi karena masih panjang, waduh. Gelisah dia. Yang pasti saja kadang orang gelisah. Apalagi yang tidak pasti. Nggak pasti nah hodok nak ini. Sudah jelas di tangannya ada nomor antrian. Dan dia pasti masuk dalam nomor itu. Alai pado 50 halak nai paimona. Asayo guarnai. Jadi maragam dotongon na tay paima alus ya Tuhan debata. Deba adong do hita paimaun alus kesembuhan. Hama malum. Jala deba ya mungkin ada juga naposo yang sudah cukup umurnya menunggu si rokap di todina asa patudon di debata. Nah tahun 2024 unang belewat 2025 nian. Ima adong napa imahon dapotan kerejo jala neng dohonota disude akan natapa imahoni dalam segala sesuatu yang kita tunggu, marilah kita
menunggu di dalam iman. Amin. Ido neko tapai molete setur pokok. Tapaloas ma debata mengalusi aka na tapaima di bagasan ngulut tahun. Tunggulah jawaban dari Tuhan. Baru napa duahon neng dohon turbukon alus ni debata jawaban Tuhan. Menarik nakin di ayat 2. Adong do alus ni debata tu si Habakuk. Diragamnya ka pangidoan na tapasaha tu debata sa sitong na saya dia lusi debata do ka pangidot tay. Adong somal na tulu alus ni debata na parjulo langsung di leon pangidot tay. Tuhan lema diawon, oke langsung di leon. Baru na paduahon Tuhan leo marzon alus ni debata pai majo. Tunggu dulu. Ido halus di Tuhani. Alana daktikina dope di leo Tuhani dengan pangiduan nata pangidoi. Belum waktunya. Baik. Dos mai songon pangiduan ni anak kota rupani. Coba kalau ada anak kita yang minta sepeda motor. HP dang adong dope umurnya 10 tahun. SMP dope. Dia minta sepeda motor. Godak kepekta, taleon di. Saya yakin kita tidak akan kasih. Orang tua manapun, sebanyak apapun uangnya, kalau anaknya minta sepeda motor, umurnya masih 14 tahun, banyak uangnya, dang lehonon nai. Ai pai majo, ai do ido di do na toras da. Pai majo, ajol 10 pitu jo umurmu, jolo along jo simmu. Ada dululah KTP-mu, baru nanti bapak belikan kau sepeda motor. Ido dohonon di natoras. Molo anong do na barani mangalian walaupun ada uangnya, saya rasa itu kesalahan. Kalau iliad do. Ay pemerintah itu tuon umur 10 tahun, boy mabuan kendaraan alaniade. Karena 17 tahun dianggap sudah bisa mengendalikan diri. Ayo dah. Nang dia tong do mulu 10 tahun nggak mampu mana mengendalikan diri. Ay mulu 14 tahun dope, mabos sepeda motor, holan adong na memotong imana, ayanggon kejaron na do bah, dipotong ngau, PT, upotok kok. Dia belum bisa mengendalikan diri. Itulah kalau masih yang 17 ke bawah. Ale mulu 17 ke atas, mulu dipotong pe manang digas-gas pe mana. Tidak masalah sama dia itu atau lemak. Bahkan mungkin dia mengatakan atau lemak nariti don. Lo melewati dak pola masalah. Dia tidak terganggu dengan situasi orang lain. Dianggap itu yang sakit. Molo dong halak nama motong imana. Ido molo tidak. Jadi Tuhan ipe molo tapangido pangidota olo didok. Tunggu dulu ya. Mungkin 1 tahun 2 tahun lagi lehono kudo pangidomi. Ai molo huleo sonari pangidomi bodo mabain marah. Alai molo do kuleo sekian tahun nai anggoi gabe pasu-pasu mah. Na pinangidomi. Dan kita juga pasti meminta apa yang kita mohon kepada Tuhan itu bisa menjadi berkat. Iman apa duaon, baru napa tuluhon, dang dileo pangidotai. Alai digati do nasing. Tuhan tidak memberi tapi mengganti dengan yang lain. Ayu botoado debata nadenggan dihita martibako kita sendiri. Taetong do denggan na tapi kiri. Padahal belum tentu itu baik menurut Tuhan. Gabe digati madok nasing. Saya taetong do denggan molo songonon. Ape boy do molo songoni mangalehon marah di nguluta. Digati mah. Tuhan mengganti apa yang kita minta dan
pasti yang lebih baik untuk hidup kita. Ido neng dohonona marite turpukon, jawaban Tuhan, kehendak dan waktu yang diberikan Tuhan itu adalah selalu yang terbaik dalam hidup kita. Amin. Ido waktu dan kehendak Tuhan. Baru naparpudi ma napatuluhon halak partigori manguludo binain ni haporsionna. Topik minggu noingon. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Tidak ada seorang pun di dunia ini yang benar. Kita semua adalah orang yang dibenarkan. Melalui iman kepercayaan kita, kita akan menjadi orang yang dibenarkan dan diselamatkan. Alani hapor siau taido, gabe dipalua, gabe dibenarkan ngulut tahun. Ido bana di heber sepul sadai di dok. Ala yang go hapor siau ni, pos di roa doi dia kasih rimon, jala pamoton atau tu taringot tu, naso diida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ido hapor siaun. Yang kita butuhkan untuk memperoleh keselamatan, hapor siaun dok. Iman kepada Tuhan. Hanya orang yang percaya kepada Tuhan Yesus, itulah yang memperoleh keselamatan dalam hidupnya. Berbahagialah mereka yang selamat, berbahagialah mereka yang percaya walaupun tidak melihat. Martua mana porsia atik pedang dida. Berbahagialah kita. Karena itu hiduplah dalam iman. Ketika kita hidup di dalam iman, idona patauhok kita menjadi Habakuk masa kini. Ikut di bagasa kaporsiau dah kita paimon alus ni di batang. Ikut dalam kepastian doh kita paimon alus. Jangan keragu-raguan. Unang ragu kita di huaso ni di batang, nabui mangalehon na dumenggan di bagasan parnguluata. Lumobi ma di bagasan mingguta sadarion, patupon ni huriata do padidion na badia khusus amang situmorang inang berusia bat dison. Jadi di palumeo di bata dak danaki asa pagoda-goda kamu di bagasa kaporsiaun. Ido amang. Di boto dak danaki do. Ia jari hamu imana martangyang. Molo rap pamu martangyang tikimangan tikilau istirahat. Jala molo di boto dak danaki do diajari do ibana martangyang. Inilah yang menguatkan dia. Na soboy do pe imana makatai, asugari boy makatai ngai tor di haul na toras nai. Moliate bapa, moliate oma. Ya jare odo martangiang. Karena itu bertumbuhlah di dalam iman. Jala margugu mahmuamang inang pagodang-godakon di bagasan perdagingon lumobima di bagasa kaporsiaun. Asa gabe si bolas ni roa mana sida di bagasan keluarga muna di tonga-tonga ni huriata nang di adopan ni Tuhata. Amin martangyang mahita. Mauliate ma rohanami diho Tuhan naung mamakulingi hami. Songon pengalaman ni panuirang Habakuk di halumlamon na masa na diiday bana di tonga-tonga ni bangso Israel. Say di paimay mana do alus ya ko Tuhan. Ahado na ikon siulaon na di tonga-tonga ni pakubasyon na. Dia lusiho do mana Tuhan. Jala
pakyomu di mana gabe sitidangi di bagasan gulmit ngoluna siap hari. Alani pasu-pasu ma hatam na badiai asa gabe hanguluad di hami Tuhan. Asa boy hami gabe Habakuk masa kini na toktong marpos ni roha di alus na siya debatang di ragam niya kajojo na boy hupasa tami tuho. Asiram Tuhan dongani mahami di gulmit ngulunami siya pare asa margogo hami Tuhan gabe sitidangi di bagasan ngulunamion. Pasu-pasu kami Tuhan diaka ulon nami sigano pare di ingana na maragami. Horasi mahami salutna. Toktong dongani hami lau mangula nasa silon nami. Asa boy hami maka melatihon dengan dibasam di sadok gulmit gulu nami. Pasu-pasu huriam HKBP balik papan baru. Sudi rap dohot aka simpatisan nadong di huriamon asiram Tuhan dongani mahami di salutna tong boy hami pakyomu gabi sitidangi di bagasan gulmit ingul nami siapare moliate ma Tuhan dengka tutu mardalan ulaun ni huriam di hari Minggu nong salpu ima marhite panitia okomene inklusif HKBP balik papan baru. Sudi tutu berpartisipasi Tuhan di bagasan uloni karuas ni huriam termasuk nang aka simpatisan pasu-pasu sudi aka pabahenan nami tau gabi sangat ma di guar muda badiai karuas ni huriam pe Tuhan na di bagasa parsahiton homa na mga leo kamalumo tu nasida pasu-pasu masih panganon sinumon do ragam niaka sarana medis parhitian ni wasomay na boy lehonom muto na sida kesembuhan boy hami muse rap marpungu mamuji guarmu di bagas coromon asirom Tuhan oma tangiang pangiduan do telelek nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami amin. Tapas hak mapiliata mari dihitasian nomor 2 sada walu ayat sada do udutna. Tolong
Masuk mahita tu acara padidio nabadia khusus. Maredeta sian nomor 146 ayat sada doa 2. Laos tujoloma keluarga doa nana yang terdidi. Roma tujolo. Martangiang mahita alia manamina di banogijang narodo hami tujolom mabuan dak danakon asiroham jalo manasida gabe anakommu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangyai hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong dihamu amanami do inanami na mabuan dak danak sididionon tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat pertibion ninna madok akasisianna podai hamu masalut bangso didi hamu nasida tu bagasan goarni de bata ama anak doktor di porbadia ajari hamu nasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingok ma sai donganok kudo hamu ganu pari rasi rasaro ajal nia sianganon manang isi na porsia do nindi di dapotan hanguluan alai na soporsea hona uhum do sugut. Tangyok kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak danak tu Tuhan Yesus asai jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loasamu dak danakiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon ni debatang. Na tutudo na hudokot tuhamu manang isipe anggo sosongun dak dana ibana macalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul madat danangki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasidang atong nuay ngamanginang hati daku kamu majolo hata porsiautai rap mahamu madok. Atong alusiamu mahata nausukunon na perjulo di pangidohamu noang di dion dak danakon tu bagasan hena porsiamu na alusna na paduahon naolo dohamu mamodaya na komunaon asa diboto jala di iuton nasida hata ni debata alusna na patuluhon naolo dohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidio na badiay.
Ale Doveva Roselin Situmorang, Hudi di mau tu bagasan guar ni debata ama, tu bagasan guar ni na Tuhan Yesus Kristus, tu bagasan guar ni Tod di Porbadia, amin. Sai diramoti Tuhan debata ama ho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling ni liling na, amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasata midak danako tuho. Jala di jakokodo dan sida gabe anakomu marhiti-hiti padidio na badiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling nililing na. Asiroham di natoras nidak danakon. Say pargugoy. Ajari manasida manugunugu dak dan ako tuho. Asarap nasida taruli di arta ni harajaumu. Amin. Hudul mamu. Asatiat ya, Marede mahita sian nomor 145 ayat sada los jongjong mahita saluna. Tatangnya koma piliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masih nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jelaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Patibulo na rajomu. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marhanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumo. Say sau malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leo matuhami sedarion hanguluan siabari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni donga namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangucunan. Pelua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Di jolo mahita masih jalangan na manginang asa rap tu jolo matong do keluarga na baru mabuan tardidi. Tu jolo mahita masih jalangan sekalian mula.